كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Бар затны башы дуадыр. Адабул Муфрад гьадис китапда дуаны гьакъындан айтыла. Аллагьгъа тилейген заманда гьар затны бир бисиравсуз болуп тилемегиз деген. Бир адатгъа гирген зат йимик, гьали намаз къылып битгенде дуа эте, Фатигьа деген, Аллагьгъа юрек бакъмакъ деген зат болма да болмай къала. Шо къол гётергенин де биле, бетин сибиргенин де биле. Мисали, Аллагьгъа дуа этеген заманда да бираз юрекге алып дуа этигиз деген, тилейген затыгъызны. Сонг сюйсенг бер, Аллагь, сюймесенг деп, шо сюйсенг деген затны къошмагъыз деген. Аллагьу Тааланы гючден этдирип болагъан бирев де ёкъ бир затны. Аби Гьурайра радияллагьу ангьу эсгере, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп. Муна гьадис. إذا دعا أحدكم فلا يقل إن شئت وليعزم المسألة. Сизден биригиз дуа эте буса, айтмагъыз деген, сюйсенг бер, Аллагь, деп. وليعزم المسألة, оьзю тилейген затын туттуруп тилесин деген. Я Аллагь, мен харлыман, магъа, мен гьажатлыман, магъа болмаса ярамай деп, шулай Аллагьым деп тилегиз деген бек. وليعظم الرغبة. И шо сен сюегенингни бек айт деп айта. Аллагьым, мен шу зат болгъанны сюемен. Я Аллагьым биле чи. Аллагь оьзю гёрюп тура чы деген булан, Аллагь Есибиз сюе оьзюнден тилегенни. Айта тура, сен сюеген, Аллагьым, мен тилеймен, Аллагьым, мен шу затны сюемен, магъа шо герек. فإن الله لا يعظم عليه شيء أعطاه. Аллагьу Таалагъа бир де уллу зат ёкъ, къыйын зат ёкъ, оьзю берме сюйсе деген. Бир де гёрюп турасыз, алим болмайбыз деп ойлашагъанлар да, ёлуна тюшген заманда уллу алимлер болуп да къала. Бир де шу адам бай болмас деп эсинге гелген адам уллу бай болуп да къала. Аллагь бермекде бар зат. Тек шо байлыкъны Аллагь сюеген кюйде къолладымы? Илмуну Аллагь рази болагъан кюйде башгъалагъа да илму берме къарадымы? Яда оьзюнден къайры адам охумасын деп конкурентни тайдырма къарадымы? О бар затны яда буза, яда тюзе. والحمد لله رب العالمين. Гьали бирдагъы бир дуа. باب رفع الأيدي في الدعاء. Дуа этеген заманда, гёрдюнгмю, гьали алдагъы гьадис юрегингден тиле деди. Къолунг гётергенде юрегингден тиле деди. Гьали муна къолун гётермекни гьакъындан, о тилемекни гьакъындан эди. Къолларынг гётермей тилеп къоюп да боласан. Муна къолларынг гётерсенг, сен айрыча билесен, гьали мен токътагъаным деп ойлашма тилемеге. عن أبي نعيم وهو قال: رأيت ابن عمر وابن الزبير. Умарны уланын да, Зубайрны уланын да гёрдюм деп айта, экисине де Аллагь рази болсун. يدعوان, дуа эте туруп гёрдюм дей экисин де. Экиси де дуа этеген заманда يديران بالراحتين على الوجه. Къолларын шулай, аяларын оьрге гётере эди, бакъдырып. Булай тюгюл, булай тюгюл. Англаймысыз? Къырындан. Муна шулар оьрге бакъмакъ тилегенде. Булар къолунг булай тутсанг да ярай, башгъа булай айырып къойсанг да ярамайгъан зат тюгюл. Аслу къоллар оьрге бакъмакъ. Бир роликлени гёрген эдим, бир охугъан адам йимик сёйлей. Къолларыгъызны булай тутмагъыз дуа этегенде, бир оьктем адам йимик гёрюне деп. Гёрюнмей. Сен дуангны озокъда башлайгъан заманда дуангны шулай тилейсен. Бир де адам юрегинден Аллагьгъа багъып тилемекде къоллары айрылып да къала. Гьеч онда бир зат да болмай, оьктемлик болмай. Озокъда, гёрюнюшге дуа этме башлагъанда, «Я Раб» деп башлайгъан зат да тюгюл о. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам шу болгъан затгъа гёре, бир-бирде къыйынлыкълар гелсе, резко Аллагь, Расулуллагь къолларын гётерип шу кюйде тилеп къоя болгъан. Гьатта къол тюплери гёрюне эди деп айта. Гележек гьадислер о гьакъда. О саялы оьктемликни аламаты деп, олай адамны гьакъындан сразу яман ойлашма тюшмей, бирев къолларын гётерген буса. Айшат радияллагьу ангьа айта: «Мен Расулуллагьны саллаллагьу алайгьи ва салламны гёрдюм, къолларын гётерип, – дей, – дуа этеген заманда. Ва айтагъанын эшитдим, – дей. – إنما أنا بشر فلا تعاقبني». Аллагьым, мен де бир адамман дагъы. Гьали мен пайхаммарман деп этмей. Мен де бир адамман, адам бар йимик деп айта Расулуллагь. فلا تعاقبني, магъа азап берме, дей. أيما رجل, кимни мен муъминлерден آذيته, инжитген бусам, أو شتمته, яда сёкген бусам, дей, فلا تعاقبني فيه, шолар саялы мени азапгъа тутма деген. Гьали ойлашып къарагъыз. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам кимни инжитген? Инжитеми Расулуллагь? Болса да, гёресен, оьзюню малайикге санамагъан. Биревге де, ким, къайсыбыз айтабыз? Аллагьым, геч бизден деп айтып болабыз, но шу дуада гёребиз Расулуллагь айтгъан кюю. Мен кимни инжитген бусам, кимни кепин бузгъан бусам, шо саялы магъа азап берме, деди. Бу гьадисден англашыла, айрыча айтды чы Расулуллагь, гишини инжитмек деген зат, ону сагъа геле дюньяда бала. Азабы, зулму, зулму. О дюньяда бола деп айта азабы. Айрыча Расулуллагь о саялы эсгерди. Пайхаммар айтгъан сонг, биз де онда, гьана, дуабызгъа къошма зат. Шу эшитдик чи. Я Аллагьым, дуа этеген заманда гьар заман этебиз барыбыз да дуа. Намазымны къабул эт, оразамны къабул эт, олай эт, булай эт. Ну, шу сёзлени айтмагъа барыбыз да билмейбиз. Я Аллагьым, кимни инжитген бусам, кимни кепин бузгъан бусам, кимни юрегин ачытдыргъан бусам, Аллагьым, менден геч бир зат. Къарагъыз, алда охугъан эдик чи, Аллагь гечип бола, тек сагъа азап берип деп айта. Этген затынга гёре бир башда такъсырлап, и гечип къоюп бола. Гьали сагъа бир зат этгенде, бир яман зат сен этгенде, сагъа балагь тюшсе, гечилди деген зат тюгюл, о бир наказание сагъа. Эс тапсын деп. О саялы гечигиз, Аллагь, геч ва азап берме деп тилемек деген. Геч ва азап берме. Шу да бек агьамиятлы зат. Геч ва азап берме деп айтмакъ артыкъ бола. فلا تعاقبني فيه. Шо себепли, гьали шундан алып барыбыз да савлай жыйып, не зат, не яманлыкъ этген бусам да, Аллагьым, сен рази болмайгъан, гьали шу барына къуршайгъан кюй. Аллагьым, не яманлыкъ этген бусам да, сен рази болмайгъан, Аллагьым, мен шо затлар саялы магъа азап берме. والحمد لله رب العالمين. Гьали бу Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам янгур да геле. Янгургъа байлавлу ажайып Расулуллагьны Аллагь дуасына нечик жавап бере. Гьали бар, бола чы бир жагьиллер. Неге огъар барып дуа этдиресиз? Неге о яхшы адамгъа, яда алим адамгъа, яда устаз адамгъа? Оьзюнг этсенг дуаны деп, я, оьзюнг эт дуаны нечакъы да. Башгъалагъа да бармакъ, дуагъа умут, Аллагьу Таала жавап бермеги кёп. Сен саялы оланы да тилемек. Къара, асгьабалар гелип Пайхаммаргъа айтып тилеген кюю, дуа этсин деп. 612-нчи гьадис, Адабул Муфраддан, Бухариде токъташгъан гьадис. Бирев де бугъар айтып болмай слабый гьадис деп. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا إسماعيل بن جعفر عن حميد عن أنس رضي الله عنه قال: قحط المطر عاما. Бир керен янгур токътады сав йыл деп айта. Бир йыл токътагъан. Сав йылмы, яда бир йыл, бир йыл къургъакълыкъ болду дейик, сав йыл десек тюз болмас. Бир йыл къургъакълыкъ болду узакъ. فقام بعض المسلمين, бусурманланы бирлери барып Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам يوم الجمعة, жума гюн айтгъан: «Я Расулаллагь, къургъакълыкъ болду, ерде, топуракъда, أجدبت الأرض, къуруду дей топуракъда. وهلك المال, мал да зая болду дей». Энни топуракъдан чыгъагъан тюрлю емишлер де, бар зат да. فرفع يديه. Шону эшитгенде Расулуллагь къолларын гётерип, وما يرى في السماء من سحابة дей. Шо къолларын гётерген заманда кёкде бир де булут гёрюнмей эди, янгурну умут этмеге. فمد يديه. Шонда Расулуллагь, баягъы къыйынлыкъ чы дагъы, къургъакълыкъ, янгур ёкъ, бары зая болуп бара. Шо Расулуллагь, къара, къолларын гётерди. حتى رأيت بياض إبطيه дей. Шо къолтукъларыны агъын гёрдюм деп айта. يستسقي الله, Аллагьдан тилей эди янгур дей. فما صلينا الجمعة. Шо жума намазны къылып битгенокъ дей. حتى أهم الشاب القريب الدار. Шо жума намаз къылагъан аралыкъ бар, шо аралыкъда бир янгур явуп къалгъан. Шо межитге ювукъ деген адамлар къайгъыгъа тюшеген кюйде, уьюме нечик етишейим деп айтып дей. О вакъти асфальт, палчыкъ. Шо кюйде янгур явуп къалды дей. Булут да ёкъ эди орта дей. Расулуллагьны гертилиги, Расулуллагьны Аллагьны янында абуру, сыйлылыгъы. Гьали эгер, ва, о пайхаммар деп болмай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, олар ярамайгъан зат эте болгъан буса, оьзюгер гелип айтып, я магъа не гелесиз, этигиз дагъы оьзюгюз дуалар деп къояр эди. Расулуллагь оьзю Аллагьгъа ялбарды, шафаатлыкъ этип, умматы саялы. فدامت جمعة. Шо янгур деп айта, бир жума токътамай явду. Аллагьу Таала берген къудратгъа Расулуллагь да. Муну гьюрметин гётерген кююне къара, озокъда, пайхаммар тюгюл чю янгурну явдурагъан. Аллагьу Таала. Гьали бу къара, ва, пайхаммар явдуруп къойду деп, о да ярамай. Явдурду, явду Аллагь. Пайхаммар дуа этди. Гьали о Иса пайхаммаргъа таби болгъанлагъа булай айтылагъан бир ясный, явный далил бар булай. А сиз Иса пайхаммар Аллагь деп айтасыз дей. Я оьзю Аллагь буса кимге тилей дагъы о дей. Аллагь оьзю Аллагьгъа тилеген затмы дей. Аллагь буса оьзю янгурдуруп явдуруп къойма тарыкъ. О намаз къыла эди чи Иса пайхаммар. Дуа эте эди чи. Значит, о Аллагь тюгюл. О Аллагьны къулу, Аллагьны пайхаммары. Сонг баягъы бир жума гетди чи. Къайтып адамлар гелди Расулуллагьны янына. Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси. تهدمت البيوت. Уьйлер тозулду дей. Алда авлакълар къуруду дей. واحتبس الركبان. Гелеген каравуллар да гелмей, батылды онда токътагъан дей. Ёл боюнда. Янгургъа. فتبسم. Расулуллагь иржайып къойду дей. Не затгъа иржайды? لسرعة ملالة ابن آدم. Адамны уланы бир кюйден ялкъагъанына деп айта. Бир кюйден тез ялкъагъанына деп айта. Дагъы нечик де дагъы, гече болса, гече юхлама сюесен, нечакъы да къавшалгъанда, талгъанда. Эртен болуп битмей, бу сагьатда юхунг битгенде тура, айлана туруп къаласан, къарагъан йимик. Шону йимик, гюндюз болса да, я бир ятажакъ эдим деген гьалгъа тюшесен. Бир де гюнню иссилигинден ялкъасына салкъынлыкъ эте Аллагьу Таала. Аллагьу Таала бары затны шолай кюйлеген. Инсанны зайыплыгъы саялы. وقال بيديه, къайтарып Расулуллагь оьзюню къоллары булан айтды, дуа этди. اللهم حوالينا ولا علينا. Эки яныбызгъа явсун, бизге явмасын. Уьстюбюзге, бу адамлар маишат, яшавлукъ этеген ерде баягъы батмасын деп, эки яныбызгъа болсун, Аллагьым, деди. Къара, бу ерде де ал кёкден гелеген янгургъа ограничение салына. Бир трубаны бир якъгъа бакъдырагъандай. Бу Аллагьны сюймек, Аллагьу Таалагъа ялбармакъ, Аллагьны бар затын алда охудукъ чу. Аллагь сюйсенг бер деп айтмагъыз деген. Аллагьгъа бир зат да къыйын зат ёкъ дей. Нечакъы уллу зат да Аллагьгъа гиччи. فتكشطت عن المدينة дей. Шо вакъти янгур Мадина шагьардан эки янына багъып тайды. Эки янына ява, токътамагъан янгур, эки янына ява, Мадина къурукъ. Гёресен? О саялы Расулуллагьны асгьабалары, биз охуйгъан хабарларда, жанын къурбан этди, неге, гёрдю гёзлери булан. О саялы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадислерде айтгъан: «وددت إخواني», сагъындым деген, къардашларыма деген. О заман асгьабалар айтгъан: «Я Расулаллагь, биз сени къардашларынг тюгюлбюзмю дагъы?» деген. «Сиз мени асгьабаларымсыз», деген. «Мени къардашларым, — деген, — мени гёрмей туруп, мени сююп, магъа сагъынагъанлар», — деп айтды. Артдагъы умматлар. Олар гёрдю, олар рагьатлыкъ, сиз деген, табасыз деген. Ёлдашлар, кёп аламатлар, Расулуллагь алдыгъызда. Амма олар гёрмеген. Шу языв гёрсе тюгюл, гелген затны эшитсе тюгюл. Зувап якъдан деген, озокъда, асгьабаны даражасы уллу. Бир затны этгенде зувап болагъан якъдан сизден 50 адам этген затгъа бир адамны зувабы шолай болур деген, тенглик этер деген. Озокъда, гьали кёп бусурман болуп алгъан булан, я Аллагьым, нече тюрлю бусурманлар бар. Къайсы ёл тюз экен? Адам оланы арасында оьзюнюки, гьа, шу тюз деп, шогъар тагъылмакъ, о ёлун тапмакъ. Бир-бир адамлар, я, шунча йыл тюз этмей тургъанбыз, тюз тагъылмагъан болгъанбыз деп, бир ёлдан бир ёлгъа тая, оьмюр 20, 30 йыл, 40 йыл яшап, нече тюрлю зат бола. Лап тюзмен деп турагъанлар да бир затдан бир якъгъа чыгъып ала. Иншааллагь, биз тутгъан ёл, алгьамдулиллагь, юрегибизден токъташабыз, рази де болабыз, тюз деп де тутгъанбыз шуну ёлну. Алдагъы гюн муна юртда, элементарно юртдагъы адам токътатып йиберип магъа сорай: «Шу биз тутгъан ёл тюз ёлму?» — дей. Я Аллагьым, сен биз тутгъан ёл не ёлдур сен айтагъан, сен айтагъан ёл не ёлдур деймен. Олар шу бизин къадибиз тутгъан ёлну санаймысан, мен де шу ёлдаман, шу ёлну тюзге санайман деймен. О ойлаша, бу ОМОНлар бар чы, Юсуп пайхаммарны киносундагъы, о алтынланы затланы къазды этеген. О киноланы гёрген, бары да динчилер деп ойлашамыса ярай, шолай болуп къалгъандыр деп. Алгьамдулиллагь, бар герти адамлар да, бар таза адамлар да. Аллагьым бизин тюзлесин шу таза ёлгъа дагъы да. О саялы бизин яшларыбыз бар, эки яныбызда адамларыбыз бар. Аллагь берген гьакъыл да бар, ойлашып, мен гьар заман айтаман, мени жумамда да айтаман. Бир межитге, бир адамгъа тынглап турмагъыз. Огъар да, бугъар да, бугъар да тынглап, юрегигиз къайсына айтагъан затны арив аламуса, гьакъылыгъыз да къабул этемуса, арив урушдуруп къарагъыз. Огъар ярамай тынглама, бугъар ярамай деген зат ёкъ. О ши тынглап билмек учун. Тынглап билген сонг, шу ёлунга тюз экенин билген заманда шону бек тут. Тишлерингден къатты. О дагъы имизлеп турагъан зат тюгюл, о чабып байланып турагъан. Бир адам токъташма тарыкъ бир затгъа гелип. Аллагьу Таала: «ثبت قلوبنا على دينك», — деп пайхаммар дуа эте болгъан кёп. Аллагьым, сени динингде мени юрегимни бек къатдырып токътат дей болгъан. О саялы кёп дуасы болгъан пайхаммар этеген шу. Биз де Аллагьдан тилеме тарыкъбыз: «Я Аллагьым, кёп затчы бар, мен тутгъан ёл герти буса, шо ёлда мени бек сакъла деп Аллагьдан тилеме тарыкъ. Аллагь насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. Къояйыкъ шуну булан. Лап, гьа, лап арив затны айтайым, ахырынчы къысгъа гьадис, но маънасы уллу. Шо дуаны да биз этмей къоябыз, кёп адам. Башында айтгъанда йимик, биз дуа этебиз: «Аллагьым, геч, Аллагьым, къабул эт». Яхшы о. Но Расулуллагь айтгъан затлар бир кёп. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчиси пайхаммар, Анасны уланы, Анас айта, Маликни уланы, оьзюне Аллагь рази болсун. «Аллагьым, мени сакъла», — деп тилеген затлары бар эди. Не затлардан? «اللهم إني أعوذ بك من الكسل». Аллагьым, сени булан мен сакъ боламан эринчекликден, дей. Гёремисен? Атын тутуп айта пайхаммар. Эринчеклик болса, намазларынг ярты бола. Намазларынг артгъа салына. Ишлеринг дюнья якъдан артгъа тюше. Шу эринчеклик бек яман аврув. О да бир аврув. Сонг, «وأعوذ بك من الجبن». Мен дагъы да сени булан сакъ боламан къукъайлыкъ, осаллыкъ. Адам осал болгъан саялы бир ишге урунма сюе, бир затны айтма сюе, бир затны этме сюе, шу оьз-оьзюнден къоркъуп турагъанлыгъындан этилмей къала. Ишлери артгъа тюше. Дагъы да, Аллагьым, «وأعوذ بك من الهرم». Сени булан, Аллагь, сакъ боламан къартлыкъдан деген. Бакъ, уллу болма сюймеймиз, 70 йыл яшама. Аллагь сюе сандыр. Кёп адам сюе, 70-80 йыл ерли бармагъа оьмюрю сюе, бир савлукъ болса. Буну маънасы недир? Гьарам деп айта, къартлыкъ, санларынгны жыйып болмайсан, ашагъанынг сакълап болмай. Къыйынлыкъ, эки янынгны йыйла къыйын болду, буршав болду. Яшавну маънасы къалмады. Мисали, шолай яман къартлыкъ бола чы, шондан мени сакъла дейсен. Яшагъан чагъы юхлайгъан адам йимик ахырда. Адамланы да инжитмей, биревню де ялкъдырмай, арив кюйде гете алмакъ. Оьзю Пайхаммар да саллаллагьу алайгьи ва саллам аз аврув булан гетди чи Расулуллагь да. «وأعوذ بك من البخل». Дагъы да сени булан сакъ боламан, Аллагь, къызгъанчлыкъдан деген. Къызгъанч адам бир къурдашын да сюймей. Тюгюл, ашама баргъанда бир де кисасындан бир зат да чыгъармай буса. Къызгъанч адамны уьйдеги къатыны да сюймей, валлагь, яшлары да сюймей. Къызгъанч адамны ким сюе? Гьайванлар да сюймей. Адамлар сююп боламы? Шу затланы да Расулуллагь эсгере эди. Аллагьумма, арапча биле адам, арапча билмей буса, къумукъча, шу дуагъа къошма тарыкъ. Аллагьым, эринчекликден, осаллыкъдан. Осаллыкъ бола дагъы да герти затны айтма тарыкъ вакътиде айтып болмай буса да. الحمد لله رب العالمين. Гьали бир ахырынчы тюшню гьакъындан айтайым. Тюшюнде болгъан зат Пайхаммаргъа хабарлап. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن طفيل بن عمرو رضي الله عنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم. Амруну уланы Туфайл деген гиши, оьзюгер Аллагь рази болсун, гелип Пайхаммаргъа айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «هل لك في حصن ومنعة؟» Пайхаммар, сюемисен сен, арив крепость йимик сени сакълагъанны сюемисен? Сагъа артынгда кёп защита да болгъанны сюемисен? Поддержка тарыкъмы сагъа? Тарыкъмы сагъа? قال: حصن دوس, бизин халкъыбызны защитасына гирме сюемисен? فأبى رسول الله, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къабул этмеди. Баракалла, тарыкъ тюгюл. لما ذخر الله للأنصار فهاجر الطفيل. Дагъы لما ذخر الله. Неге? Ата Пайхаммаргъа Мадина агьлулар болду чу защита. Шонда шо Туфайл деген гиши, وهاجر معه رجل من قومه, бир дагъы адам да гьижрат этип гелди деп айта. Пайхаммарны янына гелди. فمرض الرجل. Шу гиши авругъан. فضجر. Авругъан заманда бираз асси болагъан сёзню айтгъан. Я, ялкъмадым шу аврувдан. Башгъа бир Аллагь рази болмайгъан сёзню айтгъан. Сонг فحبا إلى قرن. Сонг бир якъгъа багъып тайып, арив бир лезвие бола чы, гесеген зат, не зат буса да. Эки де тамурун гесип къойгъан. Аврувгъа чыдап болмай. فمات. Оьлме де оьлген. فرآه الطفيل في المنام. Ону тюшюнде гёре, бу авругъан гиши Туфайлны ёлдашы. Гьали эки адам гелди деди чи пайхаммарны янына. О Туфайл о ёлдашын гёре. И огъар сорай тюшюнде: ما فعل بك؟ Не этди сагъа Аллагьу Таала? Гьали оьз-оьзюн оьлтюрюп къойгъанлагъа биз айтабыз чы, уллу гюнагь деп. Но о адам даим жагьаннемде къалмай всё равно. Озокъда, уллу гюнагь бола, азап бола, къыйынлыкъгъа тюше. Тек жагьаннемде къала деген зат тюгюл даим. قال: غفر لي بهجرتي إلى النبي. Аллагьым менден гечди, пайхаммарны янына гьижрат этген саялы деген. Къараса, ما شأن يديك؟ Я, къолунга не болгъан да, къолларынга не болгъан деп сорадым дей. Аллагьу Таала къоллары бир бишген болгъан, гюйген болгъан деп. Къолларынга не болгъан дагъы деп тюшюнде сорай. Къара, инсан, муъмин адам, ахыратдагъы адамны гёрюп болагъангъа аламат, далил бу да. فقيل: إنا لا نصلح منك ما أفسدت من يديك. Шонда бир магъа гелди деген о адам айта тавуш. Къолларынг этген затынгны сени онгарып болмайбыз деп тавуш гелди магъа ахыратда деген. Шо саялы къолларына этилген азап къолларындан таймай болгъан. О заман о Туфайл гелип пайхаммаргъа айта, саллаллагьу алайгьи ва салламгъа: «Ёлдашымны тюшюмде гёрдюм, шулай сорадым, шулай деп айтды». О заман Расулуллагь къолларын гётерип: «اللهم وليديه فاغفر». Шуну къолларындан да геч, Аллагь, деп айтды дей. ورفع يديه, оьзюню къолларын да Расулуллагь гётерди дей. О саялы бир тавба этеген заманда айтыла, баягъы астагъфируллагь назмуда да бар чы: «Къолларым булан этген гюнагь бар буса, тилим булан, гёзюм булан, къулагъым булан, чархым булан, юрегим булан, Аллагьым, барындан да геч», — деп тилемек де шо да яхшыдыр. Неге тюгюл эсе инсан «Аллагьым, геч, Аллагьым, геч» деп тура буса, гёз алдына алып битмей бары да гюнагьларын. Амма къолу булан этген затларын билсе, бары да къолу булан этген затлары, аякълары булан бары да юрюген ери эсине, гёзлери, къулакълары, бары да бир эсине геле. Эсине гелген заманда «وليعزم في الدعاء» деди чи Пайхаммар, юрек дуаны сиз бек юрекге тутугъуз деди чи. Юрекге тутмакъ геле, гьар сёзню айтгъан заманда юрегинге шоланы маъналары геле, гёз алдынга оьзюнг этген затлар да геле. И дуанг сени Расулуллагь айтагъан кюйде теренге бата. Англашылды чы? Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бугюн шу англагъан затлар булан, алгьамдулиллагь, кёп пайдалы затлар да эшитдик. Шоланы англап ва башгъалагъа да англатып, аста-аста да уьйретмеге. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Аллагь рази болсун баригизге.